кайһы вакыт ишетергә туры килә, диндә көсләү юк дип. Нимә дип әйтергә белеп булмай, аңлатып китһәгез инде, рәхмәт. Беренчедән, ысынлап та Коранның Әл-Бақара сураһында ла икраха фид-дин дип әйтелгән. Буны ошо аятты рус теленә булһынмы, башка телләргә булһынмы, кешеләр үзләре нисек аңлай тәрҗемә итә, ләкин тәфсир фәне яһәтеннән, гыйльми күзлектән буны дөрес тәрҗемә итәргә кирәк һәм дөрес аңларга, аңлатырга кирәк. Дингә ниндидер кешене без көсләмәйбез. Мәсәлән, туҡмап, ҡурҡытып, ислам ҡабул ит дип без әлбиттә кешене көсләмәйбез. Бана шуның турала әйтелгән. Без кешегә дәғват ҡылабыҙ. Пәйғәмбәрҙәрҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм эше нимәлә булган? Улар кешеләрҙе дингә саҡырған, динде аңлатҡан, дәғват ҡылған. Мана шул нәмә бар. Әгәр кеше ҡабул итергә теләмәй икән, был уның эше, ләкин Алла Тәғәлә алдында без беләбез, кем нинди хөкемдә буласаҡ, динде ҡабул итһә йә ҡабул итмәһә. Шулай, әгәр мусулман дәүләтендә христиандар яшәргә теләй икән, уларга билдәле хоҡуҡ бирелә бит инде. Уларҙы хатта көсләмәйҙәр. Мөшриктәр әлбиттә яшәй алмай. Мусулмандар менән мөшриктәр араһында башка төрлө мөгамәлә. Ләкин мана ислам дәүләтендә ширк кылыусы, ширк динендә калыусы кешеләр яшәмәй, христиандар менән яһүдтәр яшәй ала тиһәк тә, был барыбер көсләү түгел. Кешегә билдәле тәҡдимдәр бирелә инде. Мана яшәй алаһың, христиан булып калырга теләйһеңме? Ярай, калдың ти. Ләкин мана шундый ҡағиҙәләрҙе һин үтәргә тейешһең. Без һине ҡурҡытып, мәсәлән, нимәңделер тартып алып, яки унда төрмәгә ултыртыпмы, һине дин, ислам динен ҡабул ит дип көсләмәйбеҙ. Был дөрөҫ. Ләкин мана ошо аятты аңларға кәрәкмәй. Бер ниндәй ҙә мосолмандан без бер нимәлә талап итә алмайбыҙ. Намаҙ ҡылмаһа ҡылмаһын, зәкәт бирмәһә бирмәһен, юҡ. Мана шул дингә көсләмәү тигән нәмә мосолмандар һәм гайри мосолмандар араһындағы булған бәйләнеш тураһында әйтелә. Ә инде кеше дингә килеп керҙеме, ислам диненә, бында әгәр кеше билдәле хөкемдәрҙе үтәргә теләмәй икән, әлбиттә көсләү бар. Әгәр ул булмаһа, бер ниндәй ҙә мәғәнә булмаҫ ине. Мәсәлән, кеше ислам динен ҡабул иттеләте, ләкин минән бер нәмә лә һорамағыҙ. Мана теләйем, унда араҡы эсеп ебәрә алам, теләйем араҡыны һатам, теләйем унда риба менән эшләткән берәй ойошма асам. Юҡ, улай булмай әлбиттә. Һәр бер мосолмандан күп нәмәләр талап ителә. Һәр көн һәм һәр заман. Дингә көсләмәйҙәр, ләкин диндең эсендә кешенән уның бурыстарын үтәүҙе әлбиттә талап итәләр. Ошо аятты, мәсәлән, без рус теленә тәржемә итергә булһаҡ, без әйтербеҙ: нет принуждения к религии. К религии. Дингә көсләп без кешене китермәйбеҙ. Ләкин әгәр икенсе төрлөрәк кемдер тәржемә итһә русҡа, нет принуждения в религии тип бит. Шулай күбе тәржемә итә. Ысынлап та, мана әгәр Ҡөрьәндең рус теленә тәржемәләрен ҡараһаҡ, күбеһе шулай тәржемә иткән. Шуға кешеләр бутала. Кемдер аңлай ала, диндең эсендә лә бер ниндәй ҙә көсләү юҡ. Яҡ, улай түгел. Әгәр кеше мосолман булған икән, иғлан иткән, шәһәдәт китергән, ул бынан һуң нисек теләй, йәшәй алмай. Хәтерләгеҙ әле, Әбу Бәкер пәйғәмбәрҙән һуң саллаллаһу алейһи ва сәлләм иң бөйөк мосолман сәхәбәләрҙең беренсеһе. Ул ниндәй һуғыш алып барған? Кешеләр зәкәт бирергә теләмәгәс, мана пәйғәмбәргә саллаллаһу алейһи ва сәлләм без бирә торғайныҡ. Һеҙ кем ул? Әбу Бәкер, мана һин кем ул? Һин пәйғәмбәр түгел, без һиңә бирмәйбеҙ тигәс, Әбу Бәкер радиллаһу анһу уларҙы көсләп зәкәтте бирҙерткән. Шуға без бында күп тапҡыр әйттек, әйтәсәкбеҙ, диндең бер генә өлөшөн алып, үҙебеҙ нисек теләйбеҙ, шулай аңлап, былай белем алынмай инде ул. Бер генә аятты йә бер генә хәдисте аңлар өсөн ян яҡлап, ошо маузуҡ, ошо темаға әйтелгән башҡа аяттарҙы һәм хәдистәрҙе килтереп, шулай дөйөмләштереп
һығымталар яһарга кирәк.